Bismillahirrahmanirrahim. Wa li syakkin fima sallahu wahtamala ziyadatan. Polè sojud sahwi li syakkin, karana mangmang. Ya, mangmang fima sallahu, è dâlem bhârâng sè asolat pasèra orèng hu dâ' ka iyâ ma. Wahtamala ziyadatan, bân dhâddhi kongang, ya, ponapa ma sallahu rowa ziyadatan, halè lebbi, kongang lebbi solat jârèya, raka'at misal. Kongang lebbi, ya. Maka dâmma, masa èkorang ècetthot, enjâ'. Ta' bisa cetthot. Tambâl moso sojud sahwi, ya. Jangan sampai seperti dulu di zaman saya masih kecil, ada waker, ya. Waker tokang ajâgâ bel, jam. Nah, karena bel kan rang-rang jam, kan. Jarang jam. Ya, masyarakat ndak punya jam dinding kayak sekarang. Arloji rang-rang sè andi' mon ta' rèng soghi. Ya. Dârâ mah, di daerah saya itu ada petugas piket sè khusus mokol jam ngangghuy bel. Ya, bel kadhâriyâ, rè. Mon jam 1, ting, sakalèyan, tuh, ya. Mola 2, ting, ting, ulu kol 2. Dhâddhi kun adâ' 1.30 tadâ'. Kun kol 1, kol 2. Mon satengnga adâ', masih monyè dhâddhi. Dhâddhi mon ting, kèng nyarè bel, sadhisa jâ ngèdhing kabbhi. Ting. Oh, jam 1. Tao orèng itu ya. Sè tahajjud, jârèya kol 2. Ting, ting. Ya. Berarti kol 2. Mon kol 3, ting, ting, ting. Nyarèng tapi kena. Bel. Ghi' sè menengko' ghi' kana' ya. Lah, sèttong bâkto waker jârèya kalèro. Ya, kol 2 èpokol tello kalè. Ting, ting, ting. Boh, mala kol 3, ghellâ' sakalèyan, ya, pas tello. Ya, èteggor moso bhârengnga, moso kancana sè patrol. Kol 2 pas tello. Oh, iyâ, iyâ, lebbi, ya. Pas èkorangè polè, tambâ. Ting. Marè korangè duwâ', marè korangè sèttong, tiga kali duwâ', ya. Bâbâna duwâ', ya, tambâ polè. Kol 4 jârèya, iku. Jârèya lambâ' rè bânnya' anu. Dâri nyaman tuh, ya, bânnya' awam. Ah? Awam. Pas èkorangè, tambâi polè nyaman. Ya, korang mèngko, ya, korang sèttong. Ting. Bâjâ bânnè pas korang tambâ polè, jârèya. Kol 4 berarti, jârèya. Aduh, bingung masyarakat. Bân ta' nyapo' sèman itu. Sèman lambâ' engko' ghi' kana', jadi ya, rang-rang jam, rèng andi' radio malarat. Ya. Tadâ' orèng andi' radio dia. Radio kan bâdâ jam, ya. Sè andi' radio hanya orang-orang tertentu yang kaya. Lambâ' radio rajâ nga' salon, ya. Radiona nga' salon ini. Radio listrik. Bânnè transistor, bânnè baterai, ngangghuy, artèna di wilayah yang ada listrik yang bisa punya radio. Padahal sè andi' listrik rè malarat lambâ', ya. Sadhisa ngangghuy lampu talpè' rowa, talempè', ya. Itu zaman lambâ' begitu, sangat sederhana. Sehingga kalau tèra' bulân, ko paddhâng ongghu, senneng ongghu mon tèra' bulân. Alam tèra', karena jarang lampu. Jarang lampu. Ya, ka bâkto mondhuk bhâi kana'. È pondhuk ta' ngangghuy listrik ta' satèya. Ngangghuy lampu conglet rowa. Engko' aghâbây dâri bâddhâna cèt rowa, aberri' sompo, aberri' mènnya' è bâbâ. Yo, dhi'in ngangghuy, anu. Lè, mon ajhâr ngangghuy jiyâ. Pakai lampu conglet, ya. Lampu conglet. Ya, jadi, asal conglet, ya, ya. Èpamoncong pas solet, ya, conglet, ya. Lambâ', ya. Sehingga kok ngajhi, ya, belajar malam kadang teppa'na ajhâr, ma' bâuwân orèng mangghâng ajâm, ya. Sapa la mangghâng ajâm, ya? Èyongghâs bi' engko', bâdâ orèng mangghâng ajâm ngara, pola bâdâ orèng arasol. Tengnga malem, ro, ente. Tengnga malem. Ah, sabâna. Ta' ghâressem, ternyata tang obu' kennèng ngobbhâr anu. Tang obu' dhibi' kennèng ngobbhâr, moso lampu conglet jârèya, iyâ, terbakar. Karna bâ' ghâng-pangghâng ajâm, iyâ. Sangko tatangghâ bi' engko' sangko mangghâng ajâm. Ternyata tang obu' temmo bânnya' saparo, ècapo-apo, ta' ghâressa. Jadi lambâ'. Kesederhanaan, tapi ya nikmat sebenarnya. Jadi orang yang hidup sederhana itu nikmat, kana'. Mon orang yang hidup mewah, ta' ghellem nikmat, korang malolo. Hidup sederhana itu sebenarnya nikmat. Kalau meresapi kehidupan dunia. Orang miskin itu kalau, apa, dibarengi dengan qanaah, nikmat odi'. Nikmat. Contohnya lambâ' ghi' zaman ko' ghi' kana', nikmat sampai sekarang terkenang. Ya. Mon mainan, main ca'-enca', main selodor, itu ya. Main rem-reman, ya. Rem-reman. Ya. Oke, kana' mon kemmè sabâ' neng è abu, kan pas enga' mangko' èkala' deh, model apa ya? Model pèrèng, pèrèng dâri kemmè. Ya, ghi' na'-kana' biasa. Main ghâbây tor-motoran, dâri apa? Motor-motoran. Dâri cellot. Lèrèt ka bârâ' ka tèmor deh. Ghâbây dâri, mon jhârânan dâri papan anu ya, ghedhâng ya. Nah, pelepah pisang èberri' anu, soddhu' bân kaju, ètegghu' la berka' kok. Berka'. Ètompa', ya. Bâdâ bâbâna palekangan gitu. Mon sekarang kan tidak ada yang main kayak gitu ya. Mon malem, nah, kan main apa, selodor kan tadâ', main ca'-enca' tadâ', ya. Main umpimpa kan tadâ', ya, satèya. Umpimpa. Ndak ada kan? Main sudesen, ya, deh. Keyboard deh, ya. Mon wâ'-duwâ'ân sudesen, mon lo'-tello'an umpimpa, maleman umpimpa. Tapi nikmat di masa-masa kanak-kanak itu, ya. Berarti kesimpulannya, sederhana itu nikmat. Nikmat. Indah, ya. لأنه إن كان زائدا فالسجود للزيادة. Karena saongghuna kalakowan, إن كان lamun bâdâ ponapa solat, ponapa ما، ما صلاه زائدا panèka lebbi. فالسجود maka dhinèng sojud sahwi للزيادة kaangghuy sojud lebbi ghellâ'. وإلا, bân lamun bhunten ta' lebbi, فلتردد الموجب لضعف النية. Maka kaangghuy car-kancèra sè wajib karana apessa niyat seseorang, ya. Apessa niyat. Jadi, sojud sahwi, ya. Bâdâ mangmang, abâ' lebbi apa korang. Ternyata abâ' kongang lebbi. Maka sujud sahwi juga atas kelebihan tadi. Ya. Artinya lebbi èkorangin, bisa kurang maksudnya dengan sujud sahwi. Bisa dihitung kurang, pas ya, dengan sujud sahwi. فلو شك أصلى ثلاثا أم أربعا مثلا أتى بركعة لأن الأصل عدم فعلها. Laèn, moso mangmang antara tello' raka'at otabâ empa' raka'at. Bânnè sujud sahwi mon jârèya. Bânnè pakè sujud sahwi. Tapi dia harus menambah satu rakaat. Padahal mangmang apa engko' empa' raka'at dhuhur, apa ghi' tello'. Ya. Teppa'an mangmang jârèya ghi' ta' salam, ghi' ta' tahiyat akhir, jâgâ polè. Jâgâ polè. Kenapa? Karena الأصل عدم فعلها. Sè asal panèka tadâ'ân ngalakonè raka'at keempat. Sè asal antara tiga dengan empat, ya lebih dulu tiga, berarti rèken tello' bhâi. Ngala' sè tello', ètambâi saraka'at polè, pas ghi' ويسجد للسهو. sahwi. Pas nambâi sojud sahwi. Bânnè sojud sahwi ghellâ' kaangghuy nambâi kakorangan, bânnè. Tapè sojud sahwi karena kamangmangan kita. Mon raka'atta ghenna' sudah itu. Coma ghi' nambâi sojud sahwi dalam rangka bânnè sojud untuk kelebihan, tapè sojud karena kelupaannya, karena kelalaiannya. Wa in zala syakkuhu qabla salamihi bi an tadzakkara qablahu annaha rabi'atun litaraddudi fi ziyadatiha. Lamon èlang ponapa mangmangnga orèng sabellum salamma iyâ orèng, kalabân kodhu dhâddhi enga' pasèra orèng, qablahu, sabellunna salam. Enga', ghi' ta' salam, enga'. Enga' dâri ma? Annaha rabi'ah. Saongghuna solat ghellâ' panèka ampon empa' raka'at. Litaraddudi fi ziyadatiha, karena car-kancèra è dâlem tambâna atau lebbina iyâ solat. Dâri ma? Wala yarji'u fi fi'liha, bhunten ta' osa abâli polè è dâlem ngalakonè ziyadah. Ya, lebbina ghellâ' ila dhannihi, atas panyangkana orèng. Abâ' la nambâi satu raka'at, ternyata ghi' ta' salam enga' jhâ' lèma' la jârèya, berarti lebbi. Bânnè pas èkorangè ta' osa. Wala ila qauli ghairihi, bân bhunten jhughân atas dhâsar dhâbuna orèng laènna orèng, au fi'lihi, otabâ lalakonna orèng, misalnya berjemaah. Wa in kanu jam'an katsiran ma lam tablughu adadat tawatur. Wa in kanu, bân sanajjân bâdâ pasèra orèng jam'an panèka, ya, berjemaah katsiran bânnya', ma lam yablughu, salaghi ta' dâpa' pasèra jemaah adadat tawatur, dâ' ka bâbitongna at-tawatur, ya, lebbi. Artèna tawatur ya kan ganjil. At-tawatur patang ganjil, artèna mon la empa' kan ghânep, ya. Berarti ghenna' la ghânep, ya. Mon pas lèma' berarti, ya, ganjil polè. Wa amma la yahtamilu ziyadatan, anapun dhinèng sè ta' kongang ponapa sèra orèng ziyadatan dâ' lebbi. Bilâ ta' kongang lebbi, malah. Ka'an syakka fi rak'atin min ruba'iyatin, akadhi kodhu mangmang pasèra orèng è dhâlem sèttong raka'at dhâri solat rubaiyah, solat sè empa' raka'at, ahiya tsalisatun. Ponapa dhinèng iyâ raka'at ghellâ' panèka tsalisatun, panèka raka'at sè kapèng tello', am rabi'atun, otabâ raka'at sè kapèng empa', mangmang dâ' iyâ. Teppa'na lakonè raka'at, engko' la tello' rèya apa empa' rèya? Bânnè samarèna. Dikala kita sedang melakukan raka'at itu, kita syak. Ini raka'at yang ketiga, apa ini raka'at yang keempat? Lalu, fatadzakkara qablal qiyami lirrabi'ah annaha tsalisatun fala yasjudu. Nah, pas ini. Maka pas dhâddhi enga' pasèra orèng sabellunna manjheng onto' raka'at sè kapèng empa', annaha tsalisatun, enga' jhâ' saongghuna raka'at ghellâ' panèka raka'at sè kapèng tello', fala yasjudu, maka ta' asojud pasèra orèng, artinya ta' osa sojud sahwi. Dârâmma? Li'anna ma fa'alahu minha ma'at taraddudi la budda minhu bi kulli taqdirin. Karna saongghuna bhârâng sè ngalakonè pasèra orèng hu dâ' ka iyâ ma minha dhâri iyâ raka'at, ma'at taraddudi sartana car-kancèr, car-kancèr was-was bân bhunten, la budda ta' kennèng bhunten, artinya harus, minhu dhâri iyâ ma bi bikulli taqdirin, kalabân sabbhân-sabbhân takerran. Jadi, ya, akal kita panangrèna bâkto sholat tentang rakaatnya. Ndak apa-apa. Ya, kan kodhu nakrèna ngen-angen sholat jârèya. Fa in tadzakkara ba'dal qiyami laha sajada litaraddudihi halal qiyami ilaiha fi ziyadatiha. Maka lamon enga' pasèra orèng ba'dal qiyami saamponna manjheng laha kaangghuy raka'at, raka'at sè kapèng empa' maksodda, sajada, maka asojud orèng litaraddudi, karana car-kancèr paènga'. Halal qiyam, è tèngkana manjheng ilaiha dâ' ka raka'at, fi ziyadatiha, è dâlem lebbina raka'at sè kapèng lèma' misalnya. Wallahu a'lamu bissawab. Kennèng ghâllu. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا، ثبت لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا، ثبت لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا.